7 along arni kangsam abirta thanbang Sami Bismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. Socheng Dhenta ex Mondol President pen MLA Dorsing Ronghang angbong kachetonte BJP abui kangraiji angring. Socheng Dhenta ex Mondol President Sem Engleng lapen MLA Dorsing Ronghang angbong phone pen chingkibom ahut MLA Dorsing Ronghang abang ex Mondol President Sem Engleng aphan aning thihaksi lam kangtang lapen junudak kangton dokok ajok ningduk chepaklangpon. Lapen non kevangji MLA election ahut ke BJP aphan cherap chetodun thekthelo pusi ex Mondol President Sem Engleng ningjepon. News Desk Report, B News 7. Non birta angton pen arju-ik tha. One, two, three. Kardom. Pini neli Socheng Dhenta pherangke abitum aphan nangkachohang abang ke lason henlo. Ne, patumi MLA Dorsing Ronghang Howraghat LA MLA lo, alang pen chingkibom ahut neliphan akeheng lo dak akangton dokok pusi ke abitum aphan nangchohang, neli pen ningduk chepaklanglo. Si neli sitame Socheng Dhenta angkang along abangke Mandal President si ningkan throk klem-ik-etlo. Lason thaksi neli penang an BJP pen keklem kecheng abangke ningkan 2000 aningkan pensi neli 5 toka membership en pen pini an ningkan 2025, 2025 an neli Mandal President non het jonglang neli apusi, neli pen acham kejut. Sitame la acham dobom, Mandal President dobom aphan sitame non kedobom MLA Dorsing Ronghang akehai aphan neli kam isi bak nai, just nai, kachohangbom pen sitame neliphan nangpipo, nangpipo pu pen. Ningkan ko-an ne padamjoi aphi non ningkan pho chokpo. Sita laso akam isi bak isi nangpipo pu sitame neliphan nangchak pen ta neliphan nangpipe. Neliphan nangkepiji pu adim, Sarpo Kathar along masi neliphan along ICDS hem chokimoi pu. Nang worker tangta do. Nang choki, klemrap pu neliphan nangchak. Sitame akam nanglerok aphi abangke akaprek aphansi pithudetlo. Akaprek aphan pidet pu sitame hala ta jongjong inutvet aphansi pichot. Alangliphan sitame akhai Dorsing Kramsa aphan sitame pidet pu sitame neli ning oi-e. Alangli along bangphli pho kacherapdun do pusonte lata neli ning oi-e. Ta non neli le, neliphan le nangpidet pu sitame neli ta neli inutvet klempli. Neli along tame penang an worker do. Athe neli tame ningkan 2000 aningkan pen BJP keklem non pu sitame MLA scheme tame neli aphrang kedamtang Joyram Engleng kedo ahut abangke penang an nelitum Mandal Committee atum aphan kam nangpilo. Sitame neli laso akam ta neli inutvet klemkle. Yuva Morcha pen chenglok, ST Morcha pen chenglok, ason ason a-cell atum aphan neli halaso Joyram Engleng sir kedo ahut sitame neli rondap. Neli a party si kehai nangji kematha ajok. Sitame non kedam kevang, non dobom MLA akhai Dorsing Ronghang abangke, alangli abangke jongjong si cheklempon, chepirong thekthe. Lapen inut kechokche abangke alangli along kechokche abangke, alangli PA Tilok, alangli abangke kopi tong keklem mane alangli chingki vorvorpo, alangliphan kam pidet. Dak Socheng Dhenta along tame Mandal Committee along office bearer do, halatum aphan ta arjuje. Athe non pini neli press meet kedo nangkok ke lalo. Laso akam aputhak neli atumi, neli along call recording do, nangparjupo. Neli along masi recording do. Laso recording along masi neli atumi neli live along neli first recording korilo. Neli ning ta kethilo. Athe neli tame alangli election ahut neli hem along masi vanglo. Alangli hem asot tangka 2000 neliphan nangtekanglo. Neli halaso ahut ta pudunang. Sir pahai sinang. Mo haijat neli tame ison bak kam cholongpo. Halaso ahut neliphan nanglang tame lo pu. Alangli hem asot neli hem asot aphan katekang 2000, 2000 alo. Ta neli abangke halaso ahut kachechak do ateng pensi neli hem asot loan and back atangka 90,000 ta halaso ahut ta khoros donang. Ako election kedobom ahut sitame job card poisa olailo, BDC chairman Terang Sangho abang kam nangpilo, Sarpo Kathar along school hem along earth filling 1.5 lakh nangpilo. Sita neli 1.5 lakh along pen rong asor pen chingvai amat school hem akam pinang apot masi la JCB adhek atum rat atum paklemlo, rat atum klem un-e akam an arsi JCB logai amat akam nangchun dena. Laso akam apoisa tangka an tame neli abangke MLA Dorsing Ronghang kehai aphan pahai nangji pu kematha dol kachinghon ajoine neli abangke tangka do-an ta khoros kru-lo. Seta laso tangka kekhoros ta tumi neliphan abangke MLA Dorsing Ronghang abangke nangphan khoros noi pu nangpupe ke. Nangning kehangsi tangka khoros ke. Lasonsi alangli abang nangpu. La-anchot kalilang. Nangtum hala call recording along arjulongpo. BJP ke kopilo. Nangpo a-party ta kali, nepo party ta kali pu. Po party, pai party angsa sose dol kachinghon ke abangphutin ta chinghon dungji. Lake po party, pai party pu alam kalilo. Abangphutin tame ahokpet party keklem nang ateng te po party si chimatha nangpo, pai party si chimatha nangpo. Non abangke alang abangke jongjong ale aphansi methang aphansi komat, alang along komatsi hor ok kepon ma komatsi tangka kepon ma halaso amonit aphansi kam pichot. Kedamtang apor opposition nangkeklem atum aphanta kam pire. Genuine party keklem atum aphan abangke kam masi piponpe, chingvai aphansi chingvai ponpe. Lason abangke neli ning. Kam dak nelitum rong akam ke nelisi proposal nangpidun nangchang ta nelisi nangchang ta neliphan ke khobor ta avepin mo ho. Kodak abang lo? Sarpo Kathar he, hala Dorsing Kram aphan kipi he. Nangtum mani le klem kali ma? Nephan ke thang nang khobor bide ke neke. Ase baideo aphan chethanpo ne abangke APHLC jon rong pulo. Nangli election ahut ta neli ta 85,000 nangchekhoros dun mati sir. Neli lam ningje peme ti ko sem. Ko sem, lam ningje peme ti. Lason kali. Kachingki aniyom ason henlo bhai ko nang inut MLA pen chingki nai aniyom ason henlo bhai. Ne ke nang election ahut ta 85,000. Are ne, kali ne ko, ne ke nangtum pen klem ra pen si nangpu mati ko, nang ne ke non si chinilang mati. Nang ason henlo bhai nang nephan nangkarju nai. Nang nephan lason nangpu nai. Athe ne ke nang election aphan 85,000 nang. Are ne nangtoi ma, nangchekhoros non pu ne nangtoi ma. Nangtoi te ne ke. Ante, heta ne nangpipe pu ne nangpu ma nangphan. Ante non ke akam bang aphan pilo mati. Bang aphan, bang aphan pipe mati ko ne, nangtum mati nangpilo mati. Non ke Dorsing ke bang scheme heta bang alo, non bang mistri logai lap, punai lap lo jo. Heta ti ne kachingki apor dolang mati non ta. Pilo nang nephan lason nangpu he ko nang sem. Ne arji ding ulo mati sir, kam nang. Arji ding ulo pilo te ne ke nangtum mani pusi nangpilo mati. Non ke. Ne ke nang longle pu nang pini nangchethan nang, nang nangthan pen nangning thipit nai bhai ko nang. Ne ta ning ne ke monit kali bhai ko. A proposal. Ne ke a proposal nangpidolo ne, proposal ateng pen nangklem pilo ke. Klem lo. Nangtum bahini klem ra pen noi pulote ne konatlo kechokche kedo tok ta. Nangtum lake Dorsing ke pini an. Nangtum Dorsing kechokche ke nang nephan ma nangpu ente. Nangliphan nangpu nangkok ko sir. Ante pilo nangpu nangpo nephan. Athe ne Dorsing di kechokche mati ko. Penap penap di pakeng nang. Neli ke hang de na. Nangji pu. Ha, netong ketoi ma se manchelang morino pu netong ketoi mante. Alam ang neli ke along, agom long de lo mati sir jo. Agom long de, agom long nangpo. Agom longle ke nang pini mana than nang mati ko. Non ke mistri pi-et ako kam de neli nangchehang lo mati sir je. Are poisa pipe lang mati. Poisa pipe de lang mati. Sekai sida poisa pipe lang mati. Ne ta ha ningkan ko ape. Ko sem, oi sem. Nepo party kali nangpo party kali ko lason chether nang ne. Kachether ko kali sir. Lam ningje peme na. Lam ningje peme, song kali. Ne nangphan nangpipe pu kali mati ne nangphan. Ne nangphan nangpipe pu kali ke. Ningkan pho kachok ko sir nangli ta neliphan. Are ne nangphan nangrap le pon semitang tha to. Nang nangrap lo. Ante nangrap semitang o sala ne nangrap le pinlang pura. Song kali, dei. Dei ko, lason kali. Ne election dote ma, setame lason kali si behave nai, dei. Kali ne, ne son kali. Nang hai nangji pu 85,000. Are, ne nangphan ho do chekhro do bang pupe mati, ta ne non ta nangtum masi ne nangpi mati ko kam. Oi, sem. Ne nangphan na lason kali, lason nang behave ri nang nephan. Behave ne ta ning oi lak sir, athe ne ta keduk monit ne hem an. Keduk monit la nang, are ne nangphan sem nangtum mani Dorsing ma cherap mo bisi ne apu mati ko. Dorsing. Te lason ne nangphan nang birta tedet lo. La itum hangthu nang laphan. Ne ta nang. Binoy ta. Binoy. Lake recording sir de, nangli neliphan kangton do. Sut marni pu. Nangphan ali ko, oh, recording pili pili. Oh, nang nephan sut marni pu nangkangton ne recording. Lason kali nang si behave nai, ne nangphan son apu kali mati. Sut marni pu nang nephan nangkangton do ne recording kori si ne nangphan nangchingki sir de. Oh, ko. Nang recording kori peme peme po. Oh. Nang nephan blackmailing nang kori po ja kali. Blackmailing kali nang nephan kopisi behave ma pu ne ta nang recording ne. Neke nangphan nangpipe pupe mati. Ne nangchohang alo batai aphrang ne. Are ne nangphan nangchohang alo si neke nangtum ani cherap mo pu mati. Ante non neke nangphan, are, are. Di bang lap lo. Kali di nangphan je Lake nangphan nangchelang ponpedet puke, non si nang nephan than lang mati ko. Ante akam nangvang-etlo pute ne phone number ta do mati sir. Ne ke ekdom. Are nangtum angbong, nangtum angbong chingki ke puke, nangtum angbong chingki kedet puke ne kechini mati ko. Dorsing nangphan thanthe mati. Sir. Oi, Tilok. Ta, toi Dorsing koi nai niki, toi sem lot kori bule. Ta hala Tilok pen chingki tha yo. O, Tilok pen chingki tha. Ne ke pini arni ta against klem chingki tha. Ne Tilok pen chingki tha. Murtu nai na. MP election ta neke Joyram Engleng ne hem vang seta neke vote masi pe Congress aphan. Hello. অ, মইতো কিমান বাৰ কৈছো ন, মইতো কাম, এতিয়া MLA, আগৰ MLA তো মই একটা কামো লোৱা নাই, জয়ৰাম ইংলেং থকা সময়ত। হ'লেও মই গোটেই লিডাৰক দিছো। মই কাম লোৱা আছে নেকি? সোধক। কিন্তু এবাৰতো, কমচে কম, আমাৰ MLA যোৱা ইলেকশ্যনত মই মোৰ নিজৰ পকেটত ঘৰত ভাত খাবলৈ নাই, তথাপি মই 85,000 জব কাৰ্ডৰ পইচা মই খৰচ কৰিছো। এতিয়া কাম আহি যোৱাৰ পিছত মোক খবৰ দিয়া নাই। আৰু যোৱাবাৰো খুজিছো ন। মই এইবাৰতো আজিলৈকে দিছেতো পাৰ্টি ICDS কাম টো। কৰা নাই। ICDS ঘৰটো দিছেতো। কোনটো দিছে কওক? এইটো সৰ্পকাথাৰ, সৰ্পকাথাৰ দৰচিঙৰ পৰা দুইজন। মিস্ত্ৰী গোটেই আহি পাই গ'ল। আজি এতিয়ালৈকে মোক ফোন এটা কৰা নাই। ঘৰটো মোৰ ঘৰৰ পৰা এক নলো নাই, দৰচিং ক্ৰামচাৰ ঘৰৰ মোৰ ঘৰত। সেইটো এগেইনষ্টৰ পাৰ্টিৰ কাৰণে দিব লাগে নে মেইন জেনুইন পাৰ্টিৰ কাৰণে দিব লাগে কওক? এগেইনষ্ট নহয় অ, দৰচিঙো ক'ত এগেইনষ্ট হয়? আগতো এগেইনষ্ট আছিলে ন? আগততো বেলেগ কথা, এতিয়াতো এগেইনষ্ট নহয় না। মোৰ নিজৰ এই যোৱা MLA আমাৰ এই ৰংহাং ছাৰৰ MLA election টাইমত মোৰ নিজৰ পইচা দি মই দৰচিং লগত দুইজন কৰিব দেই বুলি কওঁতে আপুনি মানিছিলে না তেতিয়া? কোনোবা মানা নাই নেকি? কওকচোন। মোকতো ক'ব লাগিছিলে। অ, দৰচিঙে কোৱা নাই, বেলেগ কথা। এতিয়া তাক কম আমি কেলে এইটো ভুল কাম কৰিছে সি। পৰিয়াল নহ'ব নহয়। পৰিয়ালক দিয়া নাই অ, দৰচিং কি MLA ছাৰৰ পৰিয়াল নেকি? পৰিয়াল কথা নাই না, কিন্তু আপোনাক কৈ কিনিয়ে দিছে। দৰচিং আৰু চেম দুইজন কৰিবি দেই তহঁতে বুলি কৈ কিনি দিছে না। আৰু এতিয়ালৈকেতো দৰচিংটো আজি কাম, গোটেই আমনিৰ পৰা, মিছাৰ পৰা মিস্ত্ৰী আহি চব কাম কৰা হৈ গ'ল। এতিয়ালৈকেতো মইতো মোক জনাই নাই। অ। এনেকা নহয়তো। পুৰণা, নতুন পুৰণা হওক, কামটো দিব লাগে। আমি সেই পুৰণা BJP কাৰণে নাচাই নেকি? এনেকা নহয়। চাব। নোচোৱা কথা নহয়। মই বেয়া পাইছো এনে। চাব। আৰু আপোনাৰ কামটো ভাল লগা নাই। খালি নিজৰ মণ্ডল কমিটিবিলাকক সুধিবি কাক কাম দিব লাগে নালাগে। আপুনি সোধক না তাক, এই আমাৰ কামচিং বেক মই সোধে না নাই? কমলক সোধক মই সোধে না নাই? মইতো হয়, এতিয়া বৰ্তমান মই পদ নাই। হ'লেও মইতো পাৰ্টি, এতিয়ালৈকে পাৰ্টি আৰু কাচে বাইদেউৰ লগত সোধক, প্ৰত্যেকটো কামত সোধে না নাই? হ'ব, মইতো সোধে, মোক MLA সুধিবি কোৱাবিলাক চব সুধি আছে। মই হ'ব দে, এনেকে ক'লেতো। সুধিখিনি কৰি আছো। আপোনালোকৰ দিন হ'ব দিয়ক। নহয়, তেনেকা নহয়, চেম দা। হ'ব। আমিতো মানুহ নহয়। কোনোবা মানুহ হয়, ঠিক আছে। তেনেকা নহয় অ। মই নিজৰ পইচা দি, ভণ্টিৰ নামৰ পৰা কাম এটা আছিলে, সেইটো কামৰ লাভ আছে 85,000। 85,000 মই 1 টকা নোখোৱাকে। Ante pini birta la-an si ington-iklo, dome thakme, kurvangthu, kardom.